Buenos días, mis niños. El día de hoy comenzamos un nuevo día. Entonces empezaremos saludándonos. Hola, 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 ¿cómo estás? Yo muy bien, ¿y tú qué tal? Hola, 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 ¿cómo estás? Vamos a aplaudir. Muy bien, excelente. Ahora, el día de hoy les traje una sorpresa. Muy bien. ¿Alguien sabe qué es lo que traje? Sí, una ruleta de sonidos. Muy bien. Entonces giraré la ruleta y lo que salga, ustedes me dirán qué sonido emite. Vamos. ¿Nos salió? ¿Qué objeto será? Muy bien, una ambulancia. ¿Y qué sonido emitirá la ambulancia? ¡Wiu, wiu, wiu! Muy bien, excelente. Ahora vemos a un fantasma. ¿Y qué sonido emitirá un fantasma? ¡Bú! ¡Bú! Muy bien, excelente, mis niños. Ahora escucharemos atentamente un cuento. Con los ojos abiertos yo escucho. Cuando llega el día, me despierto. En el día, con los ojos abiertos yo escucho. El murmullo del río y las piedras, el silbido del viento en las retamas, el canto de las palomas, a las ovejas pastando y balando, ¡mee!, al perro ladrando, a mi padre y mi madre en el campo cantando. Corre, corre, corderito, cuidadito que te lleve el zorro a su cueva, cuidadito que te lleve el zorro a su cueva. En la noche, con los ojos abiertos escucho el grillo chirriando, cri, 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 las ranas croando, crop, crop, la respiración de mi madre y los latidos del corazón de mi padre. La lechuza gritando, pijuy, pijuy. La bandada de legles anunciando la helada, lic, lic, lic. La voz de mi abuelo contando una historia. Cuando llega la noche me abrigo y con sueño me duermo. Y colorín colorado, este cuento, con los ojos abiertos yo escucho, ha terminado, niños. Muy bien. ¿Y qué sonidos habrá escuchado la niña? Los sonidos de los pájaros. ¿De cuáles más? Sí, también el sonido del río. También, ¿qué sonidos? Sí, el sonido de las ovejas. Muy bien, mis niños. Ahora vamos a jugar otro juego. Bien, mis niños, ahora vamos a jugar a los cazadores de sonidos. Pero yo me fui a la selva y escuché algunos sonidos. ¿Quieren saber cuáles son? ¡Vamos! Camino Por la selva. no sé qué encontraré. Oigo animales, cuáles hoy descubriré. Oigo. ¡Una serpiente! Sí, como la serpiente. Vino por la selva. No sé qué encontraré. Oigo animales, cuáles hoy descubriré. Oigo.
escuché el sonido de un monito y el sonido de una serpiente. Ahora ustedes deberán cazar los sonidos que encuentran en casita y poner en su caja de sonidos. Yo encontré estos sonidos y los puse. Del monito, de la serpiente y otro extra que casé en mi casa, el sonido de un gatito. ¡Miau! ¡Miau! Ahora les toca cazar sonidos a ustedes y mencionarme qué sonidos encontraron. Vamos, mis niños, sí podemos.